kiirelt üles saada toomese ei jõua lüüa. Maitsus on vaja saada kiiremini palli kiirus maha. Ühe tõrjud taha või tõrjud tugeva. Järgmisega proovi juba kuskilt saada see palli kiirus maha, et te läheks. Aks peale Oh!
Thank you.
Hold. 15,
Winnie 7, Sana Kolinkova and Katarina Valentova, Estonia versus Kathleen Cruz and Ramona Utrus, Estonia. FIA Kristina Jovic, Serbia.